chikadzati stay tuned ndi magayi ndibweranso ndabdetina timakhande kuti ifeyo tikutanthauzadi kuti tibweranso ndabdetina kuti tidzakupatseni. Tabweranso ndi ya Moses Kunkuyu kunena kuti kodiwo akuti mlandu wawo ndotani. Chabwino kuchokatu ku polisi kumeneko akunena kuti Moses Kunkuyu nkhani yake ndiona kuti amafunatu ndekuti kuyambitsa zisokonezo mdziko munomu pa zimene adalankhula kutino mukabwereratu ndekutino mawiki apitawo tinakupatsani ma-update okhuzana ndi maliro amadalitso kazombo, ndipo tinabweretsanso update inonena kuti atatenga thupi la madalitso kazombo analichotsa ndekutino ku chalichi chimene chalinga dzisisepi ndikulipititsa ku headquarters likulu la chipani cha Malawi Congress Party, ndipo kumene kuja kunali anthu kuyankhula za ndale mpaka na Moses Kunkuyu ananena kuti atenganatu ndi anyamata ku chipaniko ndikupita ndekutino kaya kukamenya mademo kaya kaphwanya khoti zikakhala motani kuti Chimwendo banda akatuluke. Ayi kumangoyankhula tidatere tumotere tatendodere limodzi kena kuti katero tipitiza nkhani tikuti kuti nzotani. Ndikukamba chifukwa chani? Chifukwa ngakhale mmene imayendera ndondomeko ya malamulo kuti kamuchajeni munthu mumulozere mlandu wake chimenecho sichidachitike. Tsono kumango tidamva zoti ndikhate tamulozerani chilonda chakhate. Ife kusesa ngati chipani pamande tisesera pano. Popeza kosesa kummati ayi titume awa kauzena afumu kuti mwina abweretsewa na mlondola adzatigwira ufiti. Ifeyo timati pamande tipita kwa nduna zawo za afumu kumeneko tikawauza kuti ayi ngati khate mwalipeza yambani kupereka treatment, koma ngati khate simunalione tibwezereni akalime kunjaku nkwamvula. Ngakhale kuti federezayo kulibe tikazonera komweko, koma yambani mwalibwezera ngati simudamulozere chilonda chakhate kapena ayi pangani changu mtengereni kubwalo mukamulozere kuti kulakwa kuja ndi uku malamulo amene amamtundu meneyo. Chabwino mene taonera pamenepo komanso kumvera limodzi akuti iwowo ndizonena kuti apangana ndithu apangana osati apangana zonena kuti azanyamulana onse nthawi yosesa ndithu maliro akazombo ku headquarters za MCP wautali kupita komweko ku khoti komweko kapena kumaula komweko kuti wathuyo ntulutseni khate alibe muntulutsa amene adzikalima nthawi ya mvula rino mupanga bwanji kodi ntulutseni alibe mlandu ndipo notikakamiza zoti ameneyo atuluke. Ngati simumutulutsa lero ndi lero mutchajeni lero kuti belo yake ituluke lero ndi lero. Ndipo tinkanoti inu tidzakupatsani kuti akapanga zotani amenewa mandelo likafika mande lija linafika adi ndipo tinakupatsani update kunena kuti anatulutsa chiflaya kunayende kuti kutani kugawana mmajeti magulu awo a MCP. Ameneyo tipita ndekuti tizakumane ku headquarters tonse chanda tikapange mwambono tizanyamuka tikamutulutsa Chimwendo banda komanso ndekuti zambirimbiri. Kenako anakhasula akubanja la Chimwendo banda atapempha kuti chonde mokupemphani kuchipani munthu ngwathu uyu musankalasireso ndekuti makala amoto ena yayi alikale kumotoko musankalasire makala amoto ena chonde zimenezo ayi. Ngati mufuna mudzingopempherera mu mtima mwanu kumamwekeza mapemphero kuti kumene kuchako akhale ni mphamvu zonena kuti akwanitse kukhalanso tsiku lina asapezeke zoti waphwanyika yayi mpaka nankupezeka kuti waluza chikhulupiriro chake chonse kuti akhoza zatuluka kumeneko. Muzimupempherera osati muzipita kuti mukaphwanye makhoti kapena mukamutulutse kumaula azanizani. Ende tinkapanga kondemo kuna kuti imeneyo ndi muvu yopoyira kwambiri mukapita kuti mukaphwanye khoti mutibwezeretsa mbuyo ndekuti tizayambenso kumanganso khoti mukapitanso ndekuti muphwanya malamulo ena mukatapidwa ndi zimene zizilero lisiya awo atapidwa akuti akuafunsatu mafunso kumeneko. Ndeti kweli atheteko akafusafusa mafunso nkuona kuti apa zuveka ngati kuti chani tiya basi kuti akhala kwasunga kumeneko mpaka nakumafikira kumapita nawo ku khoti. Koma ngatinso ndekuti aone kuti yayi ni mmene ayankhira mafunso chanza zikuoneka ngati kuti munthu mwina akhoza kuntulutsa who knows. Komano padzati kumadziwa zoti amati akantulutsa nkummangaso akantulutsa kamafika pa gate nkummangaso
pamenepo ndimawerengatu kuteko comment ya ena amene mmatsatira Justin Tech Malawi Trends akuti apa ndeso pano polisi mukuyigwira ntchito ibwino zutanthauza kunena kuti black box jayi funso loyambirira likayenera kakhale limenelo anthu ambiri kumayembekeza choncho kuti kodi black box inayenda bwanji sinangadadzakamba ku nthawi imeneja kunali black box chani akunkuyu nthawi imeneyotu zangozi jaya chilima tikuyembekezera zona funso limenelo likabwerako akuti mulandu wake ndiwonena kuti iwowo akuaganizira kuti anakayambitsa ziwawa nde kumeneko nkuphwanya malamulo kumeneko akakafunsa bwinobwino ndekuti kayapita ku khoti ngati ndekuti ngosapanga mwinaso ngataone kuti no mulandu wosukufikirapo ndekuti akhozi kupezeka zoti mwina atulutsa komano mukuzuwa kale kuti akatulutsa akumamangaso akumasakaso amusakaso Chimwendo banda kuti amangeso mwayiona imeneyo akumati akatulutsa akumamangaso ngati azikwanjaja amene amapangira nkukatcha jaso mulandu wina mwina akamanga akatulutsa ngati angatulutse mwinaso tidzamva zoti amangaso nkumakape ziko zoti nakafunsidwa zina zene mulingalira makosana kayati koma tizonera limodzi inuyo stay tuned always imene tikumanenera kuti notino tikhati kumakupasani chifukwa chake tikanena kuti tibwera tikumakhande kuti tikumabweradi ndi ma-update iwe ndi sitingape ziko zone notino takupangani let down inuyo simungayende nokha yayi muzakhalabe mukuyenda ndi Justin Tech pambali panupo kumakupasani zomwe zikuchitikazo kapena kumati Malawi Trends nawo tikambekonso nkhani zokhuzana ndi Ezekiel Ching'oma mukuziwa kuti noti mkulu amene anatapidwa ndi koma sitinakupasireni ma-update ake ndetiyambe motere anatapidwa tunde kuti I think 5 days ago anapeza kuti amutapa ndauyo anatakumpitira ku nyumba kwake komweko tukambwandira amwene tiye chigali moto chakhulusa chijatu wautali mpaka ukafika naye kuchani ku polisi takumanga ndikumangoti amanga pazifukwa zotani kodi iyeyo 4 days tikutayo koto ali m'manja mwa polisi 4 days kufikira lero kumene kuja kutsopano amene amayankhulira polisi laero chintembo lero watulukanso ndi uthenga kunena kuti ameneyo tikuteko Ezekiel Ching'oma yemwe anali nduna yoyang'anira zachitetezo cha mdziko kalekalero mulamuliro wa kongeresi anamangidwa pa mulandu wonena kuti iyeyu akumuganizira kuti amafuna kuchita zawo kamberembere pachizungu pamati fraud basi ukamberembere kaya amafuna usokoneza mapepala ena ake chani nkukhotetsa zinthu kaya zidali motani komano fraud basi kaya amafuna kubera ndalama kaya kudali kukhotetsa tabe fraud basi ukati ali wapaderadera ndamanga pazifukwa ziti zimenezozo komano ndizono madito eni akatuluka ku court kuti kodi akuti fraud yakeyo inali yotino yotani amafuna kuti ukathiali wake amaupanga motani zikatuluka pa khoti amamfunsa mafunso 4 days ali m'manja mwa polisi panopa ndizonena kuti leloto alengeza kuchoka ku polisiko kuti akhala kupita naye pa khoti lero kuti akamve mlandu wake formally bwinobwino kuti iwetu nkhani yako ndi yotere ukuyikana ukuyivomera ndikuyikana ngati ukuyikana ndekuti chabwino tikhati kubwetsa mboni zathu rifeyo akuboma tikazatilonso ndekuti akumbali ya Ezekiel Ching'oma angabwere ndipo loya wake amene akuwayimira ameneyo dzina lake ndi Jefferson Luwa osati Jefferson kadzipatika koma ndi Jefferson Luwa amene ndeti mwina kumapemphano mabelo kuti mtuluseni tu munthu wangayi chani aziyankhira pabelo lero limwina tiona amene zingayendere zikachitikanso kumeneko always inuyo mukuziwa kale kuti kodi kumene mungazive bwinobwino ndi kuti ma-update mungave bwinobwino kuti nde kumenekoko tidzakhaso ndekuti tikukupatsirani ayi tinene rumotero akuti